Nadie sabía qué estaba pasando. Ji-hyun no se levantaba. La mamá de Hyunji se acercó a hablar con ellos y todos se veían bastante preocupados. Hyunji se acercó corriendo al escenario y sintió un escalofrío al ver que su amiga traía puestos los mismos zapatos a los cuales ella les lijó la suela. Lo extraño es que esta vez no se resbaló. Cuando Hyunji le preguntó a su mamá que qué estaba pasando, ella comenzó a llorar y le dijo que Ji-hyun ya no estaba respirando. Uno de los paramédicos volteó a mirarlas y le dijo: murió hace más de 20 minutos antes de que nosotros llegáramos. Hyunji sintió que se le detenía el corazón. Esto no tenía ningún sentido. Corrió hacia la cámara que estaba grabando todo el evento y regresó el video hasta la parte en que Ji-hyun entró al escenario. No pudo creer lo que estaban viendo sus ojos. Una enorme mujer vestida de tutú rosa y cabeza de porcelana, como con forma de taza, estaba cargando a Ji-hyun como si fuera un títere. Balanceando su cuerpo de un lado al otro